Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a reçu en audience hier les membres du conseil d'administration de la radio Dandé Liptako. La délégation est venue présenter le bilan de sa première session de travail ainsi que les progrès réalisés dans la mise en œuvre de ce média communautaire de l'Alliance des États du Sahel, AES. La ministre de la Transition digitale, des Postes et des Communications électroniques, Aminata Zerbo, a effectué hier mercredi une visite des installations de la société burkinabé de télédiffusion SBT à Ouagadougou. Cette visite lui a permis de découvrir les réalités opérationnelles de l'institution, de parcourir plusieurs sites dédiés à la diffusion numérique et d'échanger avec les agents. À l'issue de la sortie, la ministre a salué l'engagement du personnel et l'a exhorté à poursuivre ses efforts en vue de renforcer la souveraineté du Burkina Faso dans le secteur de la télédiffusion. À la maison d'arrêt et de correction de Diébougou, un détenu a décroché son brevet d'études du premier cycle BEPC dès le premier tour avec la mention assez bien. Il s'agit du deuxième succès enregistré dans cet établissement après celui de 2024. La Fédération burkinabé de football FBF a indiqué dans un communiqué hier que les informations circulant sur les réseaux sociaux faisant état d'un prétendu abandon de la délégation des étalons en Russie sont fausses. La FBF explique que les difficultés rencontrées résultaient de contraintes administratives liées à l'entrée sur le territoire russe après le séjour de l'équipe en Biélorussie, auxquels se sont ajoutés des problèmes de transport aérien. La FBF assure que la délégation des étalons est prise en charge dans de bonnes conditions et attend sereinement son retour à Ouagadougou. Ce flash en fait terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Ousmane Sanfo. Au revoir. Tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane Media gɛtba ne woto wakate tɩ wakat leb n pʋɩme n kõdo tɩ d na n dɩkd zamaana kiba koees wotone ne moore n taas yãmba ade sã n yaa ne tʋʋm noor ning sẽn yaa kiba kɩtbã tʋʋm noorã pakrã loogr poore b sẽn boond tɩ radio Dayãnde Liptako wotone wã a pakrã loogr poore ade ministr Jean Emmanuel Ouedraogo sẽn yaa Burkina Faso goos nemã wã taoor soab wotone a na n deega sã n yaa ne tẽn-tʋmdb nins sẽn yaa kiba kɩtbã tʋʋm noorã radio Dayãnde na yɩl n tɩ b tõog n sõs ne taab n kẽ ne tʋʋm noorã tɩ tʋʋm noorã tʋʋmã tõog n yɩ bɛɛl vẽnse ad yaa zĩ-kãng n kɩte tɩ buind woto tɩ sã n yaa ne kiba kɩtbã tʋʋm noor kãng n pak woto tɩ boond tɩ radio Dayãnde wã Dande Liptako wã ad yã wã fãa gill kɛpɩ yaa sẽn wa n na n paas pãngã sẽn tɩɩda yaa AES yʋʋr yĩnga la radio kãngã sẽn pak wotone n na yɩl n tɩ kiba yaa kũuni tõog n sãem woto sõm-sõmbo la a yɩl na kẽnd tɩrg pʋgẽ kɩtame tɩ sã n ne ministre premier ministre Jean Emmanuel Ouedraogo a na n pẽge sã n ne tẽn-tʋmdbã woto sẽn yãk b yam woto n na n wa tɩ b sõse n na yɩl n kɩte tɩ kiba yaa kũunã sã n ne tʋʋm no-kãngã pʋgẽ wotone wã a tõog n kẽnd na kẽnd tɩrgã pʋgẽ wã. Sãn-biisi na tall taab n kẽng taoor n tʋg wilg yãmba tɩ minsẽ ninga sẽn get sã n ne nus-tʋʋm tɩ paala yell wɛɛngã wotone wã Aminata Zerbo b yaa zaam n daara wotone la b sẽn na n zĩndgi sã n ne tigs kãseng wotone la tigs kãseng kãngã woto yaa sẽn tũudi n dat n wilg bala tɩ SBT wã wotone n sɩng ne masã woto Société burkinabé de télédiffusion wã lebga gouvernement wã n soa wotone yaa wagd kaane la b sẽn zĩndgi sã n ne conférence kãngã wotone wã kɩtame tɩ zĩ-kãngã yaa sẽn na yɩl n tõog n wilgi la b leb n dɩk na kẽnda buud tore sẽn kẽ ne SBT wã tʋʋmda wotone la b kell n dɩk sã n yaa ne pẽgr n taas tẽn-tʋmd nins sẽn be tʋʋm no-kãngã pʋgẽ la b leb n dɩk sã n yaa ne vẽenem buud to-tore n kõ tẽn-tʋmdbã n keng b raood wotone n na yɩl n tɩ b keng pãnga ne tʋʋmda n na yɩl n tɩ Burkina Faso a tõog n paama soog m menga tʋʋm no-kãngã pʋgẽ wɛɛngẽ. Sãn-biisi na n talla taaba n kẽng taoore tɩ de dug soolmã wotone ad bʋ-kaood zakẽ wã y na n tʋmikame n tɩ yã soaba sẽn da yõk n pag woto b sẽn boond tɩ prisonnier wã ade sã n ne BPC wã rõnd yʋʋmd woto sor kõa lame t'a tõog n na n maane BPC wã. BPC wã sẽn maan woto premier tour nin-kãngã soab na n wẽe la woto n dɩke la sã n ne karen-saamdãmbã sẽn sudg n maneg n bal wotone wã ad sẽn paama a ne moyen ninga sakda pẽgr wotone wilgame tɩ yã wã soaba yaa yiib n soab la woto prisonnier sẽn leb n paame sã n ne BPC wã de dug soolem wã d sã n na n lebg n maan tẽegre wala 2024 yʋʋmda wotone. Sãn-biisi na n tɩ baasa sebrã n wilg yãmba tɩ na mikame tɩ Burkina Faso kaane sã n ne zu-yãmba woto sẽn zĩndi sã n ne risi tẽngã woto n tõog na n maan zood bala rẽ logr poore na mikame tɩ réseaux sociaux wã woto ne b lebg n wa pʋgẽ. Réseaux sociaux wã zĩnd bed kiba n yiisd woto n wilgd tɩ ned a yembr n tõdg woto n pa rat n lebg n wa Burkina Faso yaa rẽ n ket tɩ Fédération burkinabè de football la zẽkr koɛɛgã n wilgd n ba tɩ yã wã yaa zir n beedo a yaa bũmb sẽn pa sɩda neda sẽn nan pa woto yaa sẽn tũ ne zu-loeese zĩnda sɩlg yir woto transport wɛɛngẽ yaa rẽ n kɩte tɩ neda nan pa wotone la neb nins fãa yid sẽn kẽng risi woto n wʋsgra yʋʋr yĩnga b lebg n waa ne laafɩ woto ne b tab zagsẽ wã ne laafɩ la na kẽnda rɩka tao ne tʋʋlem woto tɩ nin-kãngã soaba sẽn da tũ ne zu-loeesã sɩlg yirã b na n waame ka la wakat bilfu wagdg tẽngã pʋga. M sãn-biisi rẽnd yaa wã yɛd kiba koɛɛsã ne moord sẽn da segd n dɩk n taas yãmba d na n pʋʋsɩ la barka tɩ ka la wakat bilf sẽn wate d na leb n paam taaba ne kiba taaba.